بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, цул тӀаьхьа вай тахана керла жайна ду деша долуш дерг. ЧӀогӀа хӀокху заман чохь оьшуш, кху тӀехь дерг массарна а довза дезаш, пайда бахьар болуш жайна а ду. ХӀокху жайнин цӀе «Ас-сихьру», бозбуанчалла а, «хатаруху», и бозбуанчалла, и сихьр кхераме хилар а, «ат-тахьассуну минху», бозбуанчаллех лар муха вала веза а, «кайфияту хьаллихи», сихьр дича и муха даста деза а, цунах кӀелхьара муха вала веза а дуьйцуш жайна ду хӀара. ХӀара жайна яздинарг Ӏабдул-Мухьсин бин Мухьаммад ал-Къасим ву. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца олий, хӀара жайна дӀадоладо яздинчо. المقدمة, дешхьалхе. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу-кх АллахӀана, Ӏаламийн Дела волчу. والصلاة والسلام على نبينا محمد. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, وعلى آله, цуьнан цӀийнан охӀланна а, وأصحابه أجمعين, берриге а цуьнан асхьабашна а. أما بعد, цул тӀаьхьа, فالسحر, баккъала а и сихьр, бозбуанчалла, من موبقات الدين, адамийн дин хӀаллакдечух ду. ومن معاول هدم المجتمع, бусулбанехан юкъаралла жов етташ йохочух ду. وتفرق الأسرة, доьзалла бохош, доьзал боькъуш хӀума ду, доьзал вовшах боккхуш хӀума ду. ولبعد بعض الناس عن ربهم, цхьацца болу нах а шайн Делах гена бевлла хилар бахьана долуш, وعدم رضاهم بما كتب لهم أو لغيرهم, цхьаболу нах а АллахӀа шайна яздинчунна а, АллахӀа шайна доьгӀначунна а, иштта кхечарна доьгӀначунна а реза ца хилар бахьана долуш, ولتغلغل الحسد في صدورهم على الآخرين. Нахана церан дегнаш чохь кӀорггера чу яхана хьагӀ хилар бахьана долуш, لجأوا إلى من يحقق مآربهم في زعمهم. Шайна хетарца, и шайн Ӏалашонаш кхочушйийр ю моьттуш берш буй, царна тӀе бахана уьш. Мегар дуй? لجأوا, иштта болу нах тӀебоьлху, إلى من يحقق مآربهم, шайн Ӏалашонаш юй, кхочушйийр йолчарна, في زعمهم, шайна моьттуш долчуьнца, шайна хеташ долчуьнца, и шайн Ӏалашонаш кхочушйийр ю аьлла шайна хетачарна тӀебоьлху уьш. ولكن عند من يفسد عقيدتهم من السحرة والكهان والعرافين. Уьш тӀебоьлху шайн Ӏакъидат, шайн Делах тешар, шайн деган тешам бохор болуш болу бозбуанчашна а, хиндерг дуьйцу шаьш бохуш болчу нахана а, хӀума хаьа шайна бохуш болчу нахана а тӀебоьлху уьш. وهذا كتاب سميته, аса хӀокху жайнан цӀе тиллина: السحر خطره التحصن منه كيفية حله аьлла. Бозбуанчалла а, цуьнан кхераме хилар а, цуьнах лар муха вала веза а, дина долу сихьранах хьалха а, кӀелхьара а муха вала веза а, и даста муха деза а. فيه تنبيه للمسلمين. ХӀокху жайни чохь бусулба нахана билгалдеш ду: من خطر السحرة والكهان. Бозбуанчаш а, хиндерг дуьйцу шаьш бохуш болу нах а кхераме хилар, ومرتاديهم, иштта царна тӀелелаш, царна тӀеоьхуш болу нах буй, уьш а кхераме хилар а. ونظير, хӀокху жайни чохь а беш хьехам бу, لمن أفسد معتقده, шен Делах тешар дохийна волчун, шен Ӏакъидат, шен дега тешам бохийна волчун, وسعى إلى سحر غيره, шен Ӏакъидат йохийна, шен Делах тешар дохийна, кхечунна и бозбуунчалла лелорна тӀеваьлла волчун. ونظير, кхерам тосуш хьехам бу хӀокху жайни чу. Хьанна? لمن أفسد معتقده, шен дега тешам боха а бина, шен ийман доха а дина, وسعى إلى سحر غيره, кхечунна сихьр дан ваханчу, кхечунна сихьр дан гӀерташ волчун. وفيه سلوان للمسحور المظلوم. Иштта хӀокху жайни чохь синпаргӀато, синтем бу шена сихьр дина, харцо йина волу стагана. وطريقة لحل سحره وإبطاله. Цунна дина долу сихьр а, цунна дина долу бозбуунчалла а муха дастаде деза некъ а, муха дохо деза некъ бу хӀокху жайнахь буьйцуш. أسأل الله أن ينفع به. Ас АллахӀе доьху хӀара жайна пайде даккхар. وأن ينصرف عن المسلمين. АллахӀе доьху ас бусулба нах ларбар, شرور السحرة والمشعوذين. Бозбуунчашший а, фокусникашший а вонашха. وأن يجعل كيد أعدائهم في نحورهم. АллахӀе доьху ас бусулба нехан мостагӀаша лелош йолу мекарло царна шайна дуьхьал яккхар, цаьрга шайга и юхаерзаяр. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна. Дешхьалхе хӀара жайна яздинарг Ӏабдул-Мухьсин бин Мухьаммад ал-Къасим ву. КхидӀа, السحر. تعريف السحر, сихьран къастам балар. Сихьр бохург хӀун ду довзийтар. Сихьр бохучун чулацам хӀун бу билгалдар. السحر لغة, Ӏаьрбийн маттахь сихьр хьаннах олуш ду аьлчи, يطلق على كل شيء خفي سببه. Шен бахьана къайлаха долчу муьлхха а хӀуманах олуш ду-кх и. Масала, цхьа хӀума хилла, оцу хилла долчу хӀуманан бахьана билгал дац, къайлаха ду-кх цуьнан бахьана. Цунах сихьр олу. ولطف ودق. Шен бахьана дуткъа а, ира а, тӀаккха хьуламе а долуш долу хӀума дуй, цунах сихьр олу. Доцу аьлчи, меттан маьӀнехь сихьр шен бахьана билгал доцуш долу хӀума ду. وأما في الاصطلاح, ткъа Ӏелам нахана гергахь, فالسحر أنواعه عديدة. Оцу сихьран тайпанаш дуккха а ду. Сихьран тайпанаш дуккха а ду. وطرقه مختلفة. Оцу сихьран некъаш бес-бесара ду. وليس هناك تعريف جامع له. Цундела, яъни оцу сихьран тайпанаш дукха хиларна а, цуьнан некъаш бес-бесара хиларна а, и дерриге сихьр чулоцуш билгалбина къастам бац цуьнан. Мегар дуй? Цуьнан дакъош дукха хилар бахьана долуш, дерриге чулоцуш таӀриф яц цуьнан, определение яц цуьнан. قال محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله. Мухьаммад ал-Амин аш-Шанкъитис аьлла: اعلم, хьуна хаалахь, أن السحر في الاصطلاح, Ӏелам нахана гергахь, Ӏилман маьӀнехь сихьр дуй, لا يمكن حده بحد. Цунна къастам бала аьтту бац хьуна, جامع مانع. Цу юкъадогӀург дерриге юкъа а лоцуш, арахь дита дезарг дерриге арахь дуьтуш болу. ХӀунда аьлча муьлхха а хӀуманна таӀриф юй, определение, къастам буй, иза и хӀума дерриг чулоцуш хила безаш бу, и доцург оцу юкъе цхьа а хӀума ца лоцуш, юкъа ца доуьйтуш хила безаш бу. Цундела оцу сихьран дакъош дукха хиларна аьтту бац боху, сихьр чу а лоцуш, сихьр доцуш кхидолу хӀума арахьа а дуьтуш цунна къастам бала. Бахьана хӀун ду тӀаккха? ЖамиӀ, маниӀ йолуш таӀриф хӀунда ца елла цунна аьлчи, لكثرة الأنواع المختلفة الداخلة تحته. Сихьр аьлча, бозбуунчалла аьлчи, оцу кӀел догӀуш долу бес-бесара дакъош, бес-бесара тайпанаш дукха долу дела. ولا يتحقق قدر مشترك بينها. Оцу дерриге а оцу сихьран дакъошна юккъера билгал болуш общий юкъара барам бац. يكون جامعا لها مانعا لغيرها. Сихьр дерриге чу а лоцуш, сихьр доцу кхидолу хӀума дерриге арахьа а дуьтуш, цхьа барам бац цигахь. ومن هنا اختلفت عبارات العلماء في حده اختلافا متباينا. Цундела дукха чӀогӀа къамелаш, аларш, дешнаш тайп-тайпана нисделла хьуна Ӏелам нехан оцу сихьран таӀриф билгалъеш. Сихьран таӀриф билгалъеш Ӏелам наха аьлла долу дешнаш, къамелаш дуй, уьш дукха чӀогӀа тайп-тайпана нисделла. وقال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим аьлла: السحر هو, сихьр хӀун ду хьуна аьлчи, مركب, хилла хӀума ду иза. Цхьаьнатоьхна хӀума ду иза, من تأثيرات الأرواح الخبيثة. Боьхачу синой Ӏаткъамашха, вуьшта аьлчи, шайтӀанаший Ӏаткъамех а, وانفعال القوى الطبيعية عنها. Гонахара ницкъан агӀонаш юй, уьш а юкъа а озош, цхьаьна а тухуш хилла хӀума ду иза. Яъни шайтӀаний Ӏаткъамех, гонахара ницкъаш дац, уьш юкъе а озош хилла хӀума ю сихьр. ويمكن أن يعرف السحر بأنه, мелла а атта дешнашца а олуш, оцу сихьранна къастам баллур бу, сихьр хӀун ду алалур ду кху кепара. بأنه عبارة, яъни сихьр олу-кх, عن أبخرة, Ӏаьнашха а, وتراكيب, цхьаьнатоьхна долчу хӀуманашха а, وعقد, дина долу шеддашха а, وأفعال, иштта бес-бесара хӀуманашха а, يستخدمها الساحر. Бозбуунча вуй, цо лелош долу. И дерриге цо леладо, بعد كفره بالله, АллахӀаца керстаналла а динчул тӀаьхьа, يتقرب بها إلى الشيطان, иштта и хӀуманаш лелош, шайтӀа реза до цо, шайтӀан гӀуллакх до цо. Яъни цхьацца Ӏаьнаш лелайо цо, цхьацца хӀуманаш мегӀий, кхега-кхега, иштта и хӀуманаш вовшах етта цо, тӀаккха цхьацца хӀуманаш тӀехь шеднаш до цо. Кхин цхьацца бес-бесара дозу доцуш дукха хӀуманаш ду-кх цара лелош. И некъаш леладо сихьр деш волу стаг. И дерриге цо АллахӀаца керстаналла динчул тӀаьхьа до. АллахӀаца керстаналла до цо, يتقرب بها إلى الشيطان, шайтӀа реза деш. ШайтӀан гӀуллакх деш. فيؤثر هذا العمل في المسحور بإذن الله. Цул тӀаьхьа АллахӀан пурбанца оцо лелийна долу хӀуманаша шайн болх бо, шайн Ӏаткъам бо, шайн влияние йо и сихьр шена дина волчу стагана тӀехь. КхидӀа, تاريخ السحر. Сихьра доладелла йолу хан. Сихьра юкъадаьлла йолу хан. لم تخل أمة من الأمم. О дуьнен чохь цхьаьллиг цхьа уммат хилла дац хьуна, إلا وبعث الله إليها رسولا. АллахӀа шайга элча вахийтанза, يدعوهم إلى عبادة الله وحده عز وجل. И нах цхьана АллахӀан Ӏибадат даре кхойкхуш, وينهاهم عن الشرك. Оцу нахана ширк дар, Делаца накъост вар доьхкуш а. قال سبحانه, цунах дерг сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. Цхьа а къам ма дац, ларбеш волу хьехамча шайга ванза, шайга вахийтанза. Иштта аьлчи, цхьаьллиг цхьа уммат, цхьа а къам ма дац, АллахӀа шайга элча вахийтанза. وكل أمة يبعث إليها رسول. Шайга элча мел вахийтина долу къам дуй, يسخر قومه منه. Цуьнан къам а оцу шайга ваийтинчу элчанах кхаьрдаш хилла. ويرمونه بالسحر. Цо лелориг, цо деанарг бозбуунчалла ду бохуш, цунна цӀераш кхухкуш хилла цара. مما يدل, цо довзуьйту хьуна вайна, цо билгалдо хьуна вайна, على معرفة جميع الأمم بالسحر. Массо а къаьмнашна, массо а умматашна сихьр дуй, иза девзаш хилла хилар. منذ وجودهم وانتشارهم في الأرض على مر العصور. И адамаш хӀокху лаьтта тӀе а девлла, хӀокху лаьтта тӀехь даха дӀаса даьржинчу хенахь дуьйна, массо а заманахь, وعلى تعاقب الأجيال عبر القرون. Хенашца чкъурнаша хийцадаларций. Яъни, хӀокху дуьнен чохь хилла долу массо а къомана, массо а чкъоьрана, массо а заман чохь а сихьр бохург хӀун ду хууш хилла ду. ХӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала мел ваийтина волу элча вуй, цунна цуьнан къомо тиллина цӀе ю, олуш хилла хӀума ду, сихьр ду ахь лелорг аьлла. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа боху: كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول. Иштта, царал хьалха хиллачаьрга цхьа а элча ма ца веана, إلا قالوا ساحر أو مجنون. Оцу къомо олуш бен, иза бозбуунча ву шуна, иза хьераваьлла ву шуна аьлла. Мел волу элчанна аьлла ду боху бозбуунча ву. Цо хӀун гойту вайна? Цо гойту вайна сихьр бохуш долу хӀума лаьтта букъа тӀехь адамаш хиллачу хенахь дуьйна дӀа хилла хилар. قال ابن حجر رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Хьаджара аьлла: وكان السحر موجودا في زمن نوح. И сихьр Нухь заман чохь хилла ду. И муха хиъна вайна хиллай? إذ أخبر الله عن قوم نوح أنهم زعموا, хӀунда аьлча АллахӀа субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь вайна хаам бина, Нухь пайхамаро, Нухь пайхамар къомо харцонца Нухье элира аьлла. أنه ساحر, бозбуунча ву аьлла. Колдун ву аьлла, Нухье аьлла цуьнан къомо, иза вайга АллахӀа Къуръан чохь хаам бина довзийтина. وقال, оцу Ибн Хьаджара аьлла-кх: قصة هاروت وماروت كانت من قبل زمن نوح عليه السلام. И ХӀарут, Марутах лаьцна долу дийцар дуй иза, Нухь заманал дукха хьалха хилла ду. على ما ذكر ابن إسحاق وغيره. Яъни Ибн Исхьакъа ма-аллара, иштта кхин волчо а ма-аллара. Мегар дуй? ТӀаккха ХӀарут, Марут, и шиъ долуш сихьр хилла-кх. ТӀаккха и шиъ Нухь заманал хьалха хилла ду. والسحر ينتشر ظهوره عند أقوام ويقل عند آخرين. Ша и сихьр цхьадолу къаьмнашна юккъехь алсамдолий, совдолий хуьлуш ду, цхьадолу къаьмнашна юккъехь сихьр кӀезиг хуьлуш ду. ففي زمن موسى عليه السلام شاع السحر والسحرة. Масала, Муса пайхамар зама вай хьалаьцчи, цуьнан заман чохь и сихьр чӀогӀа даьржина хилла а ду, и бозбуунчаш буй, сихьр лелош болу, уьш чӀогӀа дукха хилла а бу. وقارعوا موسى بسحرهم. Шайн оцу сихьраца, оцу шайн бозбуунчаллица а Мусан дуьхьал къийсам латтийна а бу уьш. قال ابن خلدون رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Халдуна аьлла-кх: وكان للسحر في بابل ومصر أزمان بعثة موسى عليه السلام. Вавилонехь а, Мисрехь а, Муса пайхамар АллахӀа ваийтинчу хенахь, أسواق نافعة, оцу сихьранийн шен базарш хилла ю. أسواق نافقة. Яъни, وكان للسحر في بابل ومصر. Вавилонехь а, Мисрехь, оцу сихьранийн أزمان بعثة موسى عليه السلام. АллахӀа Муса ваийтинчу заман чохь أسواق نافقة. Мах хуьлуш базарш хилла ю. Нахана езаш, нах чу бирзина, нах чӀогӀа тӀаьхьабойла, оцу сихьранах базарш йина лелла бу нах. КхидӀа: هل السحر حقيقة أم خيال؟ Сихьр баккъала а дерш ду техьа, я иза хетарг ду техьа? Вуьшта аьлча, сихьр фантази ю техьа, баккъала а хуьлуш лелаш доцу, я баккъала а хуьлуш лелаш хӀума ду техьа иза? السحر له حقيقة واقعة, баккъала а шен болх беш, шен Ӏаткъам беш, хуьлуш хӀума ду сихьр. فقد يفرق بين الزوجين بإذن الله. Майра зуда а вовшах а доккху оцу сихьрано, АллахӀан пурбанца. كما قال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, хьажал: فيتعلمون منهما, оцу шина маликера наха Ӏамадо, ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Майра зудий вовшах къастош долу сихьр. ТӀаккха Ӏаткъам бу-кх цунна, баккъал хӀума ду-кх и. وله تأثير, иштта, оцу сихьранехь гӀора ду, ницкъ бу, Ӏаткъам бо цо في إيلام الجسد. ДегӀ дуй иза, дегӀе лазар хьоьгуьйтуш, وله تأثير. Яъни оцу сихьрано влияние йо, Ӏаткъам бо цо في إيلام الجسد, дегӀ лозуьйтуш, وإتلافه, оцу сихьрано дегӀ хӀаллакдо, بالمرض, цамгаршца а, أو الموت, Ӏожаллерца а. وقد يؤثر على نفسية المسحور, оцу сихьрано шена и сихьр дина волу стаг вуй, цуьнан син Ӏаткъам галбоккху. Кхетам, психика а галйоккху. كل ذلك بإذن الله, и дерриге а АллахӀан пурбанца хуьлуш ду. قال القرافي رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ал-Къарафис аьлла-кх: السحر له حقيقة. Сихьра баккъалла а асар деш ницкъ бу. Сихьра баккъалла а шен асар деш, шен Ӏаткъам беш, шен гӀуллакх деш ницкъ бу. وقد يموت المسحور, цундела цхьаволу шена сихьр дина волу стаг леш нисло. أو يتغير طبعه وعادته, цхьаволчу стеган амал, лелар хийцало, галволий. وإن لم يباشره, цунах шех тӀе а вахана, шен куьйга цхьана хӀуманца хьакхавелла вацахь. وقال النووي رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Нававис аьлла: والصحيح, вай нийсагӀа дерг аьлчи, أن له أي السحر حقيقة كما قدمناه, вай хьалха а ма-дийццара, сихьр дуй, цуьнан шен Ӏаткъам беш ницкъ бу. Баккъала а влияние еш хӀума ду иза. وبه قطع الجمهور, оцу тӀехь хадам боллуш сацам бина хьуна дукхахболчу Ӏелимнаха. وعليه عامة العلماء, берриг Ӏелим нах аьлча цу тӀехь бу хьуна. ويدل عليه الكتاب, иштта ду аьлла билгалдина а ду хьуна иза Къуръан чохь, والسنة الصحيحة المشهورة, массарна а девзаш гӀарадаьлла бух цӀеначу суннатехь. وقال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим аьлла-кх: وقد دل قوله, сийлахь везачу АллахӀа аьлла долу хӀара къамел дуй, хӀокху къамело гойту, хӀун ду АллахӀа аьлларг: ومن شر النفاثات في العقد, ахь ала, со ларло шеддаш тӀе хӀуп бохуш, сихьр деш болчеран вонах. Шеддаш тӀе хӀуп бохучеран гӀонех ларло со. ومن شر النفاثات في العقد, ахь ала, со ларло шеддаш тӀе хӀуп бохуш, сихьр деш болчеран вонех. Оцу аято а гойту, وحديث عائشة المذكور, вай дийцина долу, Ӏайша дийцина долчу хьадисо а гойту. Яъни, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, сихьр дира аьлла. Хьадис ду-кх Ӏайшаца дийцина. Да доцуш долу хӀума долуш санна тарлора цунна. Ша деш воцуш долу хӀума деш воцуш санна тарлора цунна, аьлла. Оцу аято, оцу хьадисо гойту على تأثير السحر. Сихьрано баккъал Ӏаткъам беш хилар, сихьрано шен ницкъаца адаман тӀехь шен гӀуллакх деш хилла хилар, وأن له حقيقة, и сихьра баккъал хӀума хилар. خطر السحر, сихьра кхераме хӀума хилар. أغلى ما يملك المسلم في هذه الحياة هو دينه. ХӀокху дахарехь стеган долахь долу уггаре а деза хӀума, уггаре а мехала хӀума цуьнан дин ду. Адамийн хӀокху дуьнен чохь уггаре а деза хӀума хӀун ду? Цуьнан дин ду-кх. والرشيد من يحافظ على دينه, ткъа хьекъал долу адам и шен дин лардеш дерг ду. ولا يرضى بأي عمل, хьекъал долу адам цхьа а хӀума лело да реза доцург ду, يقدح أو ينقص أو يدنس معتقده, шен ийманан зе ден долу а, шен ийманан эшам бен болу а, шен ийманна бех ден долу цхьа а хӀума дан реза доцуш долу адам дуй, и ду хьекъал дерг. Мегар дуй? Хьекъал долу адам шен дин лардеш дерг ду. Хьекъал долу адам реза хир дац шен дегатешам, шен Ӏакъидат, шен ийман эшон долу цхьа а хӀума да, зе хир долу цхьа а хӀума да, шен дегатешам, шен ийман бех ден долу цхьа а хӀума да реза хир дац хьекъал долу адам. Цундела, والسحر والذهاب إلى السحرة لعمل السحر. И сихьр дар а, и сихьр дайтархьама, и сихьр лелош болчарна тӀевахар а خطر عظيم على العقيدة. Стеган Ӏакъидатна, ийманана, диннана а чӀогӀа боккха кхерам болуш хӀума ду. ЧӀогӀа боккха кхерам болуш хӀума ду. لأن طلب عمل السحر من الساحر, хӀунда аьлча бозбуунча вуй, сихьр деш волу стаг, цуьнга сихьр де аьлла дехар дар дуй, من نواقض الإسلام, стеган бусулбанал йохочух ду. Стаг дин чуьра аравоккхучух ду. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла-кх: السابع أي الناقض السابع من نواقض الإسلام. Адамийн бусулбанал дохош долу бахьанашах ворхӀалгӀа бахьана السحر, сихьр ду. Стеган бусулбанал дохочу, и бусулба волчуьра дӀавоккхучу бахьанашах ворхӀалгӀа бахьана сихьр ду. ومنه, хӀинца цхьа деш дагар ду хьо сихьран юкъера. Оцу сихьранах ду хьуна الصرف, сарф олуш долу сихьр. Иза адам дуй, иза сихьр а дина, шена дезаш долчу хӀуманна тӀера дӀадаккхар ду. Адам шена дезачу хӀуманна тӀера дӀадоккхуш деш сихьр ду. والعطف, Ӏатф ду. Адамега шена ца дезаш долу хӀума дацара. Адаман шена ца дезаш долу хӀума доьзуьйтуш долу сихьр ду. Ӏатф ду иза, адаман ца дезаш долу хӀума доьзуьйтуш долу сихьр ду. فمن فعله أو رضي به, цундела и сихьр лелийна волу стаг, и шена леладайта реза хилла волу стаг, كفر, керстанал дина ву. والدليل قوله تعالى, и иштта хиларе далил, и иштта хиларе бух сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел ду. وما يعلمان من أحد, Царута а, Марута а и сихьр цхьаллиг цхьанна Ӏамош ца хилла хьуна, хьоьгӀуш ца хилла хьуна, حتى يقولا, цкъа дуьххьара оцу стагана хьехам бой бен, цкъа цунна само йой бен, цуьнга олий бен: إنما نحن فتنة, баккъалла тхо адам зерхьама дахкийтина ду хьуна. ХӀара сихьр Ӏамадо ца Ӏамадо хьажа. فلا تكفر, хӀара Ӏама а дай, керстанал ма де олуш хилла цаьрша. Оцу аято гойту сихьр леладар керстанал хилар. فالساحر والذاهب إليه للسحر, бозбуунчалла лелош волу стаг а, и леладайта оцу бозбуунчанна тӀевоьдуш верг а, حكمهما سواء, цаьршинна хьукм цхьатера ду хьуна. ومن عمل السحر فقد أشرك. И сихьр лелийна волу стаг Делаца накъост вина стаг ву. И бозбуунчалла лелош верг ширк деш стаг ву. قال النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча пайхамара аьлла-кх: ومن سحر فقد أشرك аьлла. Сихьр динчо, бозбуунчалла динчо ширк дина аьлла. رواه النسائي. Яра хьадис имам Насаис далийна шен жайнахь. قال الشيخ عبد الرحمن بن حسن رحمه الله. Шайх Ӏабдуррахьман бин Хьасана, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла: هذا نص في أن الساحر مشرك. Оцу хьадисехь ма-дарра схьааьлла ду-кх бозбуунча мушрик хилар. وهو محرم في جميع أديان الرسل. Берриг элчанаша деана долчу динашкахь хьарам дина хилла ду сихьр леладар. قال تعالى, Къуръан чохь сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: ولا يفلح الساحر حيث أتى. Бозбуунчийн кхиам хир ма бац, и миччахьа хилча а. Цуьнан мекарлонийн кхиам хир ма бац, и миччахьа велахь а. وهو من موبقات الدين. И бозбуунчалла адамийн дин хӀаллакдеш ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла-кх: اجتنبوا السبع الموبقات. ХӀаллаквеш долу ворхӀ къинах ларлолаш. ХӀаллаквеш долу ворхӀ къинах ларлолаш. قالوا, хаттар дира тӀаккха сахьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, وما هن, и хӀаллаквеш долу ворхӀ къин муьлуг ду техьа? قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام, хьалхарниг الشرك بالله, АллахӀаца накъост лацар ду, ширк дар ду. ШолгӀаниг والسحر, бозбуунчалла леладар ду. Гой хьуна, ширкан тӀаьхье хьахийна бозбуунчалла. КхоалгӀаниг وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. АллахӀа дер ца магийна хьарам дина долу адам дер ду бакъо йоцуш. ДоьазлагӀниг وأكل الربا, риба яар ду. ПхоьалгӀаниг وأكل مال اليتيم, боберийн даьхни даар ду. ЯлхалгӀаниг والتولي يوم الزحف, керстанахца тӀаман чуччабаханчу хенахь оцу майдан тӀера вадар ду. ТӀаьххьарлерниг وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, вон хӀума дан дагахь а доцуш болу, вон хӀума дан ойла а йоцуш болу, муъма, оьзда, цӀена зударий буй, царна нахаца лелла аьлла цӀе кхоллар ду. والسحر يجمع مهلكات في الدين. Оцу сихьран юккъехь дин хӀаллакдеш долу дуккха хӀумаш ду. Яъни, оцу сихьран юкъахь стеган дин хӀаллакдеш, оцу динах и воккхуш, оцу дин чуьра аравоккхуш дуккха хӀумаш ду оцу сихьран чохь. Цхьаъ хила цхьаъ. من استغاثة بالجن والشياطين. Сихьр дечу хенахь оцу юккъехь шайтӀанашкара, джинашкара орца дехар ду. وتعليق التمائم والقلائد. ТӀаккха хӀайкалш а, туьтеш а, жайнеш охкар ду, тӀехь яздинарг хӀун ду ца хууш. وتعلق القلب بالخوف من غير الله. Адамийн дог АллахӀ воцчух кхера доладалар ду. ونبذ التوكل على الله. болх АллахӀан тӀе ца биллар ду. وإفساد معايش الناس ومصالحهم. Иштта нехан дахар дуй, иза хӀаллакдар, дохадар ду. ومخالفة نصوص الشريعة في ذلك. И сихьр хьарам ду аьлла билгалдеш схьадаьхкина долу Къуръан чуьра аяташна а, хьадисашна а дуьхьал валар ду и сихьр леладарна юкъахь. قال سبحانه, тӀаккха сийлахь везачу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: ولا تفسدوا في الأرض. Лаьтта тӀехь бохамаш ма баржабелаш, بعد إصلاحها, и тодинчул тӀаьхьа. وادعوه خوفا وطمعا. АллахӀе кхайкхалаш, Цунах кхера а кхоьруш, Цуьнгарчу дикане сатуьйсуш. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Баккъала а, АллахӀан къинхетам диканаш дечарна уллехь бу. Цхьа дакъа а дешна, тоьйта хьовсур ду вай. الساحر باع دينه. Бозбуунчалла лелош волу стаг шен дин доьхкина стаг ву. لقد باع الساحر دينه. Бозбуунчалла лелочо шен дин доьхкина, ونفسه, шен са доьхкина цо, хьанна? للشيطان, шайтӀан. فلم يرض الشيطان بأقل من العبودية له. Цундела шайтӀа реза ца хилла и сихьр лелош волчунна и шен лай хила дӀа ца хӀоьттича. Яъни шайтӀано гӀо ца до и сихьр лелош болчарна и шен лай хила дӀа ца хӀоьттича. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: ولقد علموا لمن اشتراه. Царна хаа ма хаьара и сихьр лелийна волчунна, ما له في الآخرة من خلاق, эхартахь диканах дакъа хир долуш ца хилар. И сихьр лелийначунна эхартахь цхьа а дикан дакъа доцийла хаа ма хаьара царна. والساحر لا يتمكن من سحره. Бозбуунчалла лелош волу стаг вуй, цуьнга и бозбуунчалла лела ца дало, إلا بالخروج من هذا الدين. Иза дин чуьра араваьлча бен. И дин чуьра араваьлча бен. إما بالذبح للجن, я джинашна дуьхьа дийнаташна урс хӀума хьакха, джинашна дуьхьа бежана йийна, котам юьйш, кхег юьйш, дин чуьра ара волу иза, أو الاستغاثة بهم, я джинашкара орца а доьхий дин чуьра ара волу, أو إهانة كلام الله, я АллахӀан къамел дуй иза сийсаздо цо, أو غير ذلك من الموبقات, я кхидолу хӀаллаквеш долу хӀуманаш дуй, уьш леладо цо. И сихьр шен кхочуш хилийтархьама. قال شيخ الإسلام رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул-Ислам боху: يكتبون كلام الله بالنجاسة. И сихьр лелош болчу наха АллахӀан къамел яздо нажасца, боьхаллица. وقد يقلبون حروف كلام الله عز وجل. Сийлахь везачу АллахӀан къамелан элпаш дуй, уьш а бертал догӀий яздо цара, уьш харцхьа а догӀий яздо, бӀостанехьа. إما حروف الفاتحة, я Фатихьа сурат тӀехь долуш долу хьуруфаш дуй, уьш галдохий яздо цара. Куфр деш, шайтӀанашка шайна гӀо дайта. وإما حروف قل هو الله أحد, я Ихлас сурат дуй, قل هو الله أحد аьлла долуш долу. Оцу тӀера элпаш галдохий, харцхьа дохий яздо цара. وإما غيرهما, я кхидолу сураташ дуй, царна тӀера элпаш галдохий яздо цара. إما دم, я Делан къамел цӀийца яздо цара. وإما غيره, я кхийолу боьхаллашца яздо цара. وإما بغير نجاسة, я нажас йоцуш йолу хӀуманца яздеш а хуьлу. أو يكتبون غير ذلك, иштта кхидолу хӀуманаш яздо цара, مما يرضاه الشيطان, шайтӀа шаьш и яздича шайна реза хин долу. أو يتكلمون بذلك, я шайтӀанашна юкъахь лелаш долу къамелаш дацара, уьш яздо цара, уьш реза дара. ومن باع نفسه للشيطان, цундела шайтӀан шен дегӀ, шен са доьхкинарг вуй, иза تخلى عن الأخلاق الفاضلة, хазачу гӀиллакхех генаваьлла а ву, والأعمال الحميدة, хастаме долчу гӀуллакхех дӀахаьдда а ву, وأصبح مطموس البصيرة, кхетам буй, цунах а хьекъалах ваьлларг ву иза. ساعيا في الشر, хӀунда аьлча иза вониг дан гӀерташ лелаш ву, مدبرا عن الخير, диканах букъ тоьхна ву иза, معاديا للدين, динца мостагӀалла лелош ву иза, مستهزئا به, динах кхаьрдаш ву иза, ساخطا على أهله, бусалба нах ца безаш лелаш ву иза, ناقما على مجتمعه, бусалбанийн юкъараллий цунна оьгӀазе хьийзаш ву иза. وقد يرتكب في سبيل إرضاء نفسه الخبيثة, цо леладо хьуна, шен боьха са реза дархьама а, وأهوائه الدنسة, шен ирча лаамаш реза бархьама а, الحماقات والشركيات, сонта хӀуманаш, Ӏовдал хӀуманаш, ширкаш. قال شيخ الإسلام رحمه الله عنه, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул-Ислам аьлла: آخر أمرهم. И бозбуунчалла лелош берш бац, цара, церан хӀума тӀаьххьара мича кхочуш ду хьуна аьлчи, الشك بالرحمن, Делан хьокъехь шеконе эга уьш, وعبادة الطاغوت والشيطان, тӀагӀутна а, шайтӀанна а Ӏибадат дан буьйлало уьш, وعمل الذهب المغشوش, харц хӀуманаш лело буьйлало уьш, والفساد في الأرض, лаьтта тӀехь бохамаш бан буьйлало уьш, والقليل منهم من ينال بعض غرضه. Царна юккъехь кӀеззиг бен хила а ца хуьлу хьуна, шайна лууш долчух цхьа кӀеззиг дерг бен кхочуш хилла. Яъни, والقليل منهم, кӀеззиг хуьлу хьуна царна юкъахь, من ينال بعض غرضه, ша юьхьар лаьцна долу хӀума дацара, и кхочуш хуьлуш верг. الذي لا يزيده من الله إلا بعدا. Цуьнан кхочуш хуьлуш долу и кӀеззиг хӀума дуй, и бахьанехь АллахӀах гена волуш ву хьуна. وغالبهم, и сихьр лелош болчех дукхахберш буй, محروم, диканах хаьдда, диканах бевлла нах бу хьуна уьш, مأثوم, къиношах ботбелла, къинош дуй, уьш шайх хьерчош, хьарамлонаш чохь нах бу хьуна уьш. يتمنى الكفر والفسوق والعصيان, и шайн Ӏалашо кхочуш хилийта, керстаналла дан лууш, фасикъаш хила лууш, Ӏеса нах хила лууш, лелаш нах, яъни керстаналла, и Ӏеса хӀума, и хьарамлонаш дан лууш нах бу хьуна уьш. وهو لا يحصل إلا على نقل الأكاذيب وتمني الطغيان. Цхьаьллиг цхьа хӀума цунна хуьлуш дац хьуна, цо пуьчаш баржийчий бен, цо харцо тилар дуй, и даржийчий бен, سماعون للكذب, харцонашка чӀогӀа ладоьгӀуш нах бу уьш, أكالون للسحت, хьарам ерг юуш нах бу уьш. عليهم ظلة المفترين, царех хьерчина харцо кхуллуш болчу нехан сийсазалла ю. والله خلق آدم من طين, АллахӀа Адам кхоьллина хоттах. وخلق الجن من نار, АллахӀа жин кхоьллина цӀарах. قال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду-кх: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال. Оха кхоьллина адам декъачу, декачу сацкъара латтах, من حمإ مسنون, хийцаделлачу саз латтах схьаэцна долу. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. Кхин а хьалха жинаш кхоьллина оха йогучу цӀарах. وفضل الله بني آدم على الجن. АллахӀа адамаш даздина ду жинашла. قال سبحانه, цу хьокъехь сийлахьчу АллахӀа боху: ولقد كرمنا بني آدم, баккъалла а, Адаман тӀаьхье езйина оха, Адаман тӀаьхье сийлахь йина оха. وحملناهم في البر والبحر, лела аьтто бина оха церан лаьтта тӀехь а, хӀорда чохь а. ورزقناهم من الطيبات, диканаш делла оха царна. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Кхиболу дуккха а тхаьш кхоьллинчарла уьш совбаьхна оха, базбина оха. والساحر أبى إلا أن يذل نفسه لمن هو دونه. Ткъа бозбуунчалла лелош верг вуй, иза Ӏаш вац, шел лахарчун ша сийсазвеш бен. Шел лахарчун хьалха цхьана ша сийсазвина лахаваьккхина цо. قال شيخ الإسلام رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул-Ислам боху: وهم أي الجن. Жинаш дацара. يعلمون, царна хаьа боху, жинашна хаьаш ду боху, أن الإنس أشرف منهم. Адамаш дуй, уьш шайл алса, шайл сов сийлахь дуйла. وأعظم قدرا, уьш шайл алсам лераме дуй хаьа царна. Шайл деза дуй хаьа царна. فإذا خضعت الإنس لهم. ТӀаккха и адам даха а дахана оцу жинашна кӀел дахча, واستعاذت بهم, и адам оцу жинашка шаьш ларде баха доладелча, كان بمنزلة أكابر الناس إذا خضع لأصاغرهم. ТӀаккха и нах стенах тера хуьлу хьуна аьлчи, баккхийнаш муха хуьлу, къенаш муха хуьлу, берашна кӀел бахана болу. Уьш санна хуьлу уьш. ليقضي له حاجته, шен хьашт цаьрга кхочушдайта. ХӀара тӀаьххьаллера цхьа дакъа а деш дерзадо вай. لماذا الشياطين تخدم الساحر؟ ШайтӀанаш дуй, цара гӀо хӀунда до, накъосталла хӀунда до цара сихьр лелош волчун? الشيطان عدو الإنسان. ШайтӀа адамийн мостагӀа ду. يقعد له صراط الله المستقيم. И адам дуй, АллахӀан нийса некъа тӀера догӀо гӀерташ, цунна кӀел хиъна Ӏаш ду шайтӀа. ويأتيه من كل جهة وسبيل. ШайтӀа адам галдаккха гӀерташ, адамна тӀе гӀерта массо а агӀонхула, массо а некъехула. همه أن يعبد الخلق غير الله. ШайтӀан коьрта гӀайгӀа, коьрта Ӏалашо хӀун ю? Адамашка АллахӀ воцчунна Ӏибадат дайтар ю-кх. قال, Дала Къуръан чохь ма-аллара, Иблиса элира: فبعزتك, хьан возаллех, сийлаллех дуй ма бу ша, لأغوينهم أجمعين, уьш берриге ша тилар чу буьгур ма бу, галбохур ма бу, إلا عبادك منهم المخلصين, царна юккъера хьан цӀена лайш боцуш аьлла. Мегар дуй? ШайтӀа иштта мостагӀа ду. والسحر لا يتم للساحر, тӀаккха и бозбуунчалла, оцу бозбуунче далуш дац, إلا بعبادة الشيطان, иза шайтӀан Ӏибадат дан волавелчий бен. Гой хьуна? والخروج من دين الإسلام, иза ислам дин чуьра араваьлчий бен. قال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: وما يعلمان من أحد. Аса ХӀарута, Марута цхьаьллиг цхьаьна и сихьр Ӏамош ма ца хилла, حتى يقولا, цкъа хьалха аьллий бен: إنما نحن فتنة, тхо зер ду шуна, зуьйш даийтина ду тхойшиъ шу. فلا تكفر, ма Ӏамаде, ма де керстаналла, хӀара Ӏамаде олуш хилла. فإذا خرج العبد من الدين, ткъа лай бусулба дин чуьра араваьлчи, فقد زج الشيطان به في جهنم, иза шайтӀано жоьжахати чу кхоьссина ву. وهذا مقصده في إغواء بني آدم. Адамаша нийса некъа тӀера галдахарехьа оцу шайтӀанийн Ӏалашо и ю, уьш жоьжахати чу бахийта. قال شيخ الإسلام رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул-Ислам аьлла-кх: غايته, цуьнан Ӏалашо, оцу иблисан Ӏалашо, أن يعبد الإنسان شيطانا من الشياطين, оцу адамега цхьана шайтӀан Ӏибадат дайтар ю. ويصوم له, оцу шайтӀан дуьхьа цуьнга марха кхабийтар ю. ويصلي, шайтӀан дуьхьа цуьнга ламаз дайтар ю. ويقرب له القرابين, оцу шайтӀан дуьхьа цуьнга сагӀанаш дагӀийтар, гӀурбанаш дайтар ю. حتى ينال بذلك عرضا من الدنيا. Цунна цхьа дуьненан пайда, шена цхьа дуьненан пайда бу и хилийтархьама. فساده أعظم من صلاحه, тӀаккха цуьнан тоеллачу агӀонал цуьнан телхина йолу агӀо йоккха хуьлу, وإثمه أكبر من نفعه, тӀаккха цуьнан къа цуьнан пайданал доккха хуьлу. Мегар дуй? والشيطان يخدم الساحر. ШайтӀано и бозбуунчалла лелош волчун гӀо до, накъосталла до цо цунна. ХӀунда? لأذية عباد الله, цуьнга АллахӀан лайш буй, царна зенаш дайта, новкъарлонаш яйта. والتفريق بينهم, цуьнга нах бекъийтархьама а. وبين زوجاتهم, тӀаккха, وأموالهم, нах буй, майрий, зудий уьш вовшийн къастабайтархьама а, даьхнеш тӀехь уьш вовшийн эгӀийтархьама а, وإفساد معاشهم والإضرار بهم, нехан дахар и бозбуунчалла лелочуьнга талха дайта а, догӀа дайта а, нахана цуьнга зенаш дайта а, وإيجاد الفرقة والشقاق بينهم, нах вовшийн цуьнга къастабайта а, вовшийн эгӀабайта а, бекъийта а. قال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа аьлла-кх: فيتعلمون منهما. Цу шингара Ӏамадора наха, ما يفرقون به بين المرء وزوجه, майрий, зудий вовшех къастон дерг. ويخدمه. ШайтӀано и бозбуунчалла лелош волчун массо а агӀор гӀо до, хӀунда? لصرف العباد عن رب العالمين. Лайш буй уьш Ӏаламийн Далла тӀера дӀахьовзабархьама а, дӀаберзабархьама а, وليتعلقوا بغيره من الشياطين وعبدتهم. Адамаш дуй, цаьрга шайн уьйр дӀанисъяйтархьама, АллахӀаца дӀа а хадийна, кхидолу шайтӀанашца а, тӀаккха царна Ӏибадат деш болу من السحرة, бозбуунчашца а хьажал, ويخدمه. ШайтӀано гӀо до бозбуунчалла лелочун, لصرف العباد عن رب العالمين, лайш Ӏаламийн Делах дӀаберзо, وليتعلقوا بغيره من الشياطين, тӀаккха и Делан лайш Далла тӀера дӀа а берзийна, кхечу шайтӀанашна тӀеберзо а, وعبدتهم, шайтӀанашна Ӏибадат деш болчарна нах тӀеберзо. Муьлш бу шайтӀанна Ӏибадат деш берш? من السحرة, бозбуунчаш бу, والكهان, хиндерг дуьйцуш бохуш къамелаш деш берш бу, والعرافين, шайна хӀума хаьа бохуш болу нах бу. Кху тӀехь таханлера дарс вай дерзадо. والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.